Discount o ri tongo juta hinkhe. Jotono lamsogo ani YouTube channel o hinkhe kha khe jotono kaham tongna. Tongkhamani fan bo rijak hinkhe fan ni norok background o khwnai tongkha na keche keche. Hinkhe tongkhamani fan bo riya tongmani hai rwba hinkhe ang borok khai rw barok suka kisa sori bo hamya. Hinkhe sori hamya rw bagwi aswk borok rok khaina muchung liya hinkhe nokni sabo bo phimaya aboni bagwi. Swrwk khaina muchung liya ta hai ta hinkhe tei kisa jora mansa bo khlai nai ano tei bo ang dukano hai paikha nokni manwi songwi mai kisa chawi bithi chawi hai paikha dukano hinkhe eko clip rok tabukno tei school program tong bwla hinkhe se pai kwlango hinkhe obo tamo gana hinkhe ang dukan manwi rok kari paiya kho hinkhe dukan ni manwi rok khe kari gana. Hinkhe norok ani borok no soya sak ani logi logi khe nai tongdi ang nongno je phunukma se phunukgano hinkhe. Hinkhe tabuk ang manwi rok khe tamo gana hinkhe khwna hinkhe dukan pura porsa khaina Durga puja ni manwi rok bo dana hin tongo aboni bagwi hinkhe tini khe ang ri tamo kwlangnai hinkhe khwna o sakani rok jotono tamo bainai aboni bagwi khwna khe ang kamla masa naharnani mane tamo hinai sima kwlangdi no baino naharnai. Mane siyang ta hinkhe bono naharwi kisa dukan poisa khainai tongo hinkhe norok soya sak video naitongdi hinkhe ang khai paigana hinkhe norok naisingtongdi. O, tei tongo. Aswk dini pore tini se watwi wasui ka. Watwi wawi thanda wngwi tongkha. Yang bo kok sai tongo sabo bini dolo bai. Yang koi mai chawi koi chawi aphla chawi ta baranda o yang watwi bai tongo. Yango ang iko nono dukan porsa khainai saya da hinkhe iko dukan already porsa khai paikha hinkhe manwi rok kisa ang berai baiya kho. Hinkhe mane oborok saka bwkhak tongpaikha koi ekta hinkhe poriskar khlai paikha. Hinkhe agi juta o jaga ani achukjaknai tongo hai rwba hinkhe table o hinkhe tini obo hinkhe juta ni baskot no oro ek side khe ririkha hinkhe dukan bo teisa chikon torma hai wngkha tabuk hinkhe o jaga hinkhe ang table ririya hinkhe ani achukjaknai jol sike ririkha hinkhe obo hai khe thamkha ta. Hinkhe tabuk hi obo hai khe thamogwi teisa jaga torma hai hinkhe achukna rok. Hinkhe hi o jaga hinkhe ri fridge tongo koi ekta hinkhe ri fridge bo twiya kho. Je tongma aswk tong subo hinkhe nogo koi ekta tongo ri bising rokni hinkhe chakya hinwi ang o jaga twiya ta. Dukan bo chikon bwla aboni bagwi aswk manwi chakya aboni bagwi obo hai khe ma tongo ta. Hinkhe ang yang bo rek swnamna hin tongo hinkhe yang bo rek swnamna hin tongo ta. Hinkhe Durga puja lai khaisibano hinkhe. Obono hinkhe norokno hi, hinkhe machine hinkhe agi o jaga bera o do, hinkhe o jaga bera riya, hinkhe o jaga bera phaikha ta, hinkhe o jaga hinkhe carpentry se duster rok ta jotono mane manthogo ta o jaga kolom, kolom rok ta, kolom rok hinkhe tabuk duster rubber rok joto manthogo, scale rok hinkhe carpentry joto manthogo ta hatha rok. Hinkhe oro khe aina rok toribo, hinkhe o jaga aina kisa tongkha, omo khe aina chikon. Iko obo hinkhe juta hi. Hinkhe norok naina muchungkhe naiwi mano juta rok o jaga o. Hinkhe ang tabuk discount o ri tongo juta, hinkhe norok paina muchungkhe paiwi mano, tabuk hinkhe 200 taka hinkhe 150 taka wngnai, abo hai khe discount tongo, hinkhe norok paina muchungkhe paiwi mano tini. Hinkhe ang eko jora twi discount nai, tini koi tarik, tini hinkhe 11 tarik. 11 tarik, 15 tarik jora discount nai, hinkhe norok paina muchungkhe paiwi mano, hinkhe norok paina muchungkhe paiwi, hinkhe tabuk khe dakal mal teibo tubunai Durga puja ni bagwi norok bai nai design design tubunai, hinkhe norok bai chaitoknai ang tubuna bagwi, hinkhe norok naiphai mano Durga puja phai paiwi baidi, hinkhe norok eko tabuk hinkhe aswkno tongkho design, hinkhe teibo tongo haiphano ang kariya kho ta, hinkhe Durga puja ni mal hinkhe ang tabuk o koi dino tunai, hinkhe norok naiphai mano, hinkhe design design tubui ang design design tunai, hinkhe norokno ang haino hai teisa vlog o diri wano, hinkhe norok paiwi baidi aphuru Durga puja ni, hinkhe tabuk discount choli tongo norok paiwi baidi. Bo tang tang janai. Hinkhe obo hinkhe yang o khata kolom bo tei tisa riya tang hinba. Ekbar Durga puja lai tisa sinai hinkhe manwi rok tongna jaga kwrwi aboni bagwi. Bo khata kolom bo tongo ano oro hinkhe no je nangkha hinkhe paiphai mano hinkhe o jaga o hinkhe. Obo hinkhe to wakhum no saima nuk nukna wakhum rok. O just cosmetic manwi mangno o jaga o. O hinkhe eko wakhum top bo tongo ta. Hinkhe abo hai rok. Hinkhe Obo hinkhe cherai rok just churi rok ta. Obo clip rok hi. Obo hai clip rok hinkhe obo hai rok. Hinkhe obo hai colour bebak colour tongo hinkhe tei kisa hinkhe obo hai rok. Hinkhe tei tamo hinmo tei hai colour rok tongo hinkhe. Obo hinkhe eko, obo hinkhe 30 taka rate do hinkhe. Oro hinkhe je clip tongma o jaga hinkhe jotono 20, obo hinkhe jotono 20 taka. Lipstick tongo, hinkhe very beautiful. Obo jaga ro eko tongo, hinkhe chwng yang dokan khainai. Clip kata hinkhe. Kata clip rok hinkhe rubber tei cherai rok clip chikon chikon cute naithok tongo hinkhe obo ang online tei sina hamani hinkhe kisa dam wngwi thangkha. Hinkhe eko makeup brush rok hinkhe yang chain rok, chain rok pai tongkha ta mal naharjak ya kho bwlai o joto mal naisinai. Tini thana hinwi tongo hinkhe tini thangwi aphuru mal naharwi tuna hinwi tongo eko ekta hinkhe omo khe mathiya no nukha na mathiya rok hinkhe yang nail polish rok tongo yang. Kajol rok, eyeliner rok, foundation, eyeshadow, hinkhe amo khe eyeliner, waterproof, hinkhe amo hinkhe rubber rok, hinkhe yang o suji pink rok, hinkhe oro sindur bai kajol koi ekta tongo, abo hinkhe cherai rokni kajol, hinkhe oro rubber rok tongo bisingo clip rok, hinkhe obo hai clip rok hinkhe 20 taka ta. Nugwi mankha na, hinkhe omo beauty blender, obo hinkhe foundation phurjaknai je saimanya rok hinkhe omo beauty blender, oro hinkhe cherai rokni clip kwbangma tongo ta hai khe hinkhe dukan bo kisa omo eko dukan baranda bui rikha hinkhe ri rok khachina nango hinwi hinkhe koi ekta ri khachijak norok nukha na satung ni bagwi nukya se wng tongo. Scarf rok. Hinkhe oro hinkhe bag chikon chikon khe twi nai naithok bag no nugwi mankha na eko. Bag rok. Hinkhe norok hinkhe oro urna rok tongo ta. Satung ni bagwi ang manwi rok stick khlaiya aboni bagwi hinkhe yang khe juta sandal rok bo ang bwskango porsa khaima bo hinkhe obo mane obo ang eko poriskar khlaiya kho ta mane porsa khaijak bo hinkhe o jaga ang khachiya kho ta. Hinkhe tabuk bo ang khachinai hinkhe norok naitugwi video no chaya sa hinkhe. Obo sati rok, sati rok bo khachijak kho ang. Hinkhe tabuk hinkhe bahai wngkha ani dukan dakti se torma harima tong norok comment khlai sadi hinkhe. Ani video twi se joto aswk sinai hinkhe ang tabuk se dukan o thangna hinkhe norok. Next vlog o haino hai mara phiya norok kwtal vlog tubui hinkhe norok naising tongnai ani vlog no.